Hello guys, how are you? Murameze neza guys. So, ndongeye kugaruka kuri ya page duha ubuhinga butandukanye ku byerekeranye na telefone kugira ngo ndabahe agatrick gashasha kuno munsi kugira ngo tubandanye n'icigwa gishasha cuno munsi nabateguriye. Guys, uyu munsi icigwa caho ni ingene ushobora kurenza aba-ami 5,000 kuri Facebook yawe. Nze kuyikurikirana neza gushika impera ya video uraza kubona ingene ushobora kurenza abantu 5,000. Abantu benshi bagize iminsi babimbaza kandi benshi bazi ko bidashoboka, ariko ndababwire ngo uyu munsi birashoboka hamwe n'iyi video ndabazaniye y'ubwenge. So urabona ngo bitanzugiye muri Facebook mu kuraba abagenzi ufise, uca hano kwa rino zina ryawe. Murabona nko abagenzi je mfise ni 4,000. Bise abagenzi 4,000 n'amajana angahe? N'amajana 600 n'amajana 961 nibo bagenzi mfise. Ni kuvuga iki? Hano maze gukwiza 5,000 abandi bose bazonsaba ubucuti, ariko ntibizoshoboka, ariko ndabaconfirm. Uti rero bica bigenda gute kugira ngo Facebook yacu irenze aba friends 5,000? Ni kawaida guys. Wewe gusaba yuko Facebook yawe bajya abandi barenga ku 5,000 cyo bahindura abasuivi biyo wawe, bakaca baba abasuivi. Wewe upostinze ifoto bazoyibona, barashaka kuba meme n'ibihumbi na 6 n'ibihumbi na bingahe. Ainsi de suite. Nuko ibintu bimeze. Uti turahindura abasuivi gute rero aba bagenzi? Turabe kabasha nk'akararo ko umuntu nobereka yoba yarahinduye abagenzi biwe akabagira abasuivi. Ndakujia tena remejo. Mbo abagenzi bacu tugatora nyine dushaka kubarenza, ndabe nk'umuntu yoba yararengeje abagenzi 5,000. Ndi nayo nshatse kubereka mugabo birangoye sana kubamenya. Gaturabe. Guys, mwihangane ntaco kukumva niyo muraza ko vyibona mwebwe nyene ubwanyu. Gaturabe. So guys, reka tuvyihoze ntaco dukorokere kucigwanye zina. Mwe muraza kuraba mu bagenzi banyu, ndazi mwagiye murabona barenza abagenzi 5,000. So wowe rero ngene ubigenza iyi Facebook yacu kugira ngo cyo tuyihindura abandi bose bazoza bariyongera ko bazoze baraba abasuivi, cyo dukoresha Facebook nini ya email ya blue ni twara dukoresha kera Facebook Lite itaraza. Ubundi iyi niyo Facebook ya vrai, naka ka Lite ari byo kadashoboye. Hanyuma ucuyinjiramo komsa like this. Muze kuyinjiramo wowe uraza gucucamwe hari tuburungu 3 kwa kundi nyene kuri no foto. Cucana hari tuburungu 3 nkuko. Ucusubira duge hano muri no foto nyene iyi ya profile nkuko. Uraza gushondaho komsa. Hanyuma ucumanuka ngaro tuburungu 3. Abari ucusubira ufyonde nkuko. Uza kushaba kuzanira ibintu bimeze nkuko. So tubire kugira ngo Facebook yacu ahantu tuza kuyihindurira nanditse ngo turn on professional mode. So tugomba tuyishira rero muri professional mode kugira ngo abahora arabagenzi baci baba aba followers baze baradukurikirana. Kugira ngo dushoboye kurenza abantu 5,000 ucufyonda ngaha nkuko. Muze kuyifyonda baza gucusubira ufyonde kandi hano handitse ngo turn on. Yes guys, ucufyonda kuri turn on. Cyamaze kurangira. Reka dusubire rero kuraba ya Facebook yacu nyine yaciye. Cyamaze kurangira. Tuje turabe ingene byaciye bigenda. Yes guys, mwamaze kubibona yuko byahindutse. Mwamaze kubibona yuko byahindutse. Urabona tugiye muri Facebook Lite
tugafyonda hamwe muri ya foto kumwe byari byamye biza. Urabona yuko ubwa mbere byari byamye biza nk'uko. Sawa. Urabona yuko baca banyereka abagenzi nk'uko. Reka rero naho tuvyugare turabe dusubire mu connection bushasha turabe ingene iza kuciza. Turindire traitement yabije duheje gukora bijemo. Cyo tujayo nk'uko muri Facebook. Cyo duca handi nyene twamye duca nk'uko tuce turabe ingene bigenda. Connection ndabona naho ntirabishikira. Yes guys, mwamaze kubona ingene byaje bimeze. Abari abagenzi bahindutse aba followers. Tadise abagenzi ibihumbi bingahe mwabibonye? Tadise abagenzi ibihumbi 4 mugabo ubu bamaze guhinduka aba suivi. Murabona haro n'ibintu byamye biza ngaha byaciye bihava. Aha rero abazonsaba ubugenzi reka ndabereke nk'akarorero ubunsabye ubugenzi ngene uzosanga ameze. Nuko nafise Facebook y'umuntu ataransaba ubugenzi. Ndayifise y'umuntu ataransaba ubugenzi naca ndabereke ingene byaza bimeze. Ntihaba hakije ijya ngo add haza ngo suivi. Aturabe ingene biza kuza bimeze tugiye kumera nk'usaba ubugenzi. Turandika rya zina ryanje nuko guys mihangane connection iri kigenda nabi cyane kigenda buke niyo mpamvu ubona biko birateba. So guys video yagenze pardon ukuntu bigenze nyene connection iri kigenda nabi muraza kuvyigirira iwanyu. Naka gatekana n'abategura ingene ushobora kuraba abagenzi ukabahindura aba followers. Yari Facebook account gahinduka page kandi kenzi page zirahemba zirari iyo umaze kwiza ama condition asabwa. Hanyuma n'ingene ushaka kurenza abagenzi ibihumbi 5. Hanyuma ngo mamenyesha abantu bifuza kwiga informatique prolonge nyinshi irenge ino tubaha kuri page. Kuko urabona hano ndabigisha ubuhinga bwa telefone kandi ndabaha ibintu bigereranya haro byinshi ntubaha guys. Ariko nagomba kumenyesha abantu bavyifuza kubyiga byinshi. Abagomba kwiga ibintu byo guhakinga ama Telegram, WhatsApp ahiri hose a distance nubwo yo bari muri Amerika ukashaka kumuhakinga udakoze kuri telefone yiwe. Facebook ibyo byose birashoboka. Dukora byinshi byerekanye na informatique ugomba kwiga ibyo byose. Ingene ushaka gutrackinga umuntu ukoresheje nimero yiwe ukagenda umutora. Ingene ushaka kwinjira mu mabanga y'abantu baganira byose ukabibona. Ibyo byose tubifitiye ubuhinga bwo kubyigisha kandi turiko twakira abantu. Turakeneye abantu babyifuza. Murashobora rero kunyandikira ababishaka. Nimero yanje WhatsApp nijya mubona kuri page. Abantu bidashobokera ko muyiraba kuri page ngiyi. Murashobora kunyandikira ku bindi bisobanuro nkabasigurira byinshi kuri WhatsApp ku bantu bashaka kubyiga. Ariko birarihwa mbanze ndabategure ni ibintu birihwa kuko urumva ni ibintu nawe byo kugira akamaro. Kuko ni ibintu byo gufasha mu guhagarika inkozi z'ibibi zigize iminsi ziba zikoresheje escrow online n'ibindi bitandukanye. Yes guys, hanyuma mubandanye mugira follow kuri no page yacu kugira ngo buri video nshira ko buri munsi ntibacike. Mugira n'amapartage menshi. Ciao.